Comme d'habitude, comme d'habitude. Ad l'hôtel-awen. Tesɛam akka a Karim? Yumi qqaren arraw n Ɛisa. Ara zhun. Ma kunwi rǧut lǧennet. Ad tafem kullec dinna. Han yenna-yawen-id yiwen ccix, seg i sliɣ. Yenna-yawen, kul yiwen s wasif n ccrab-ines, kul yiwen s wasif. Iwi, aḥlil. Ṭṭset, ṭṭset. Ṭṭset a Leqbayel, axeṣṣar, ṭṭset. Muqel la cabine-inna, ma iwas ad tt-yerfed, ma iwas ad tt-iṣuḍ. Ṭṭset a Leqbayel, ṭṭset. Ṭṭes taɛrabt, ṭṭes. Ṭṭes tesneslemt, ur nemɛin ara. Ṭṭset. ولا اي حاجه، تفضل كده. طيب، عايز اصور اخويا الدكتور عمرو، قاعد انا مثلا في جنات عدن، والدكتور عمرو في الفردوس الاعلى، اعلى مني، عايز ازوره. بيني وما بينه مليارات السنين، مجرد فقط ما انوي عايز ازور الدكتور عمرو، فجاه كده الملك ياخدني، الاقي نفسي فين؟ عند حضرتك، في ثواني، في غمضه. Acku ad iɛeddi lbabur-agi, ad wen-d-mleɣ acu wen-d-yenna waɛrab-agi, ay tettabaɛem akka, ay tineslemt-agi tettabaɛem. Nuna ttɛicin ɣef yiman-nsen bien. Ha? Ad wen-iqqar wagi. طب انا بس اتعودت خلاص بقى. كل واحد ليه اربع انهار في الجنه مخصوصين ليه، مش اربع ابيار، اربع انهار. نهر من لبن، ونهر من ماء، ونهر من عسل، ونهر من خمر، لا يتغير ولا يتلوث ابدا على مدى العصور والازمان ابدا، ويجري في غير اخدود. ودي المعجزه بقى. اسلم، اسلم. اربع انهار في الجنه مخصوصين ليه، مش اربع ابيار، اربع انهار. نهر من لبن، ونهر من ماء، ونهر من عسل ونهر من خمر. لا يتغير. Hada lburdal, lǧennet-agi nwen, a win. Kulci yella. والأزمان أبدا، ويجروا في غير أخدود. ودي معجزة بقى، مش حفرة هم ماليينها، لا، ده هم على وش الأرض، ما تدلقش المية كده ولا كده، ولا العسل ولا الخمر ولا أي حاجة، تفضل كده. طيب، عايز أزور أخويا الدكتور عمرو، قاعد أنا مثلا في جنات عدن، والدكتور عمرو في Dagi awen-qqaren ur tesset ara ccrab, ma ad tekcem ǧahennam, ur tekcem ara lǧennet. مجرد فقط ما أنوي. Meɛna d'un autre côté awen-qqaren lǧennet ila ccrab. Acu mačči d tmenyik wagi? ألاقي نفسي فين؟ عند حضرتك، في ثواني، في غمضة عين. طب أنا بس اتعودت خلاص بقى، ما بغيرش المية بتاعتي، الأنهار بتاعتي تمشي ورايا، والغلمان بتوعي ورايا يشربوني، والحور العين معايا، وكل الخدم وحبايبي كلهم ورايا، وأنا رايح أزور حضرتك. تخيل في ملك وفي نعيم أكتر من كده. الملاحظة ديالي فيما يتعلق باستعمال كلمة أفارقة. كل واحد ليه أربع أنهار في الجنة مخصوصين ليه. Rebɛa n wasif-nni i yellan i lǧennet. أربع أنهار، نهر من لبن، ونهر من ماء، ونهر من عسل، ونهر من خمر، لا يتغيروا ولا يتلوثوا أبدا على مدى العصور والأزمان أبدا، ويجروا في غير أخدود. ودي المعجزة بقى، مش حفرة وهم ماليينها، لا، ده هم على وش الأرض، ما تدلقش المية كده ولا كده، ولا العسل ولا الخمر ولا أي حاجة، تفضل كده. طيب، عايز أزور أخويا الدكتور عمرو، قاعد أنا مثلا في جنات عدن، والدكتور عمرو في الفردوس الأعلى، أعلى مني، عايز أزوره. بيني وما بينه مليارات السنين، مجرد فقط ما أنوي عايز أزور الدكتور عمرو. فجأة كده الملك ياخدني، ألاقي نفسي فين؟ عند حضرتك، في ثواني، في غمضة عين. طب أنا بس اتعودت خلاص بقى، ما بغيرش المية بتاعتي، الأنهار بتاعتي تمشي ورايا، والغلمان بتوعي ورايا يشربوني، والحور العين معايا، وكل الخدم وحبايبي كلهم ورايا، وأنا رايح أزور حضرتك. تخيل في ملك وفي نعيم أكتر من كده. Hada ni, teslam-as. Wallah, ar zemḥer d aɛrab wagi inehṛen akka lbabur-agi, ar zemḥer d aɛrab, ata. Ad ken-ttkellixen, ata. Voilà, de toute façon, c'est la tête d'un Aɛerbub, ata. Walit-tt. Temcabi-yawen. Ha, ṭixer i uɛerbub-agi, akken amuqel ar daxel. Arraw n Ɛisa akka sṭalin akk daxel. Ha, ad ttbaladin ɣef yiman-nsen, ad ttḥewwisen. C'est un plaisir, lmakla lɛali. Attan lǧennet, mačči d tinna n ḥurat lɛin, neɣ tinna n wasif n ccrab, neɣ n wasif uyefki, ulac lbabur. Ulac lbabur ad ken-yawin deg wasif-nni, ula amek ad tzegreḍ akka ad d-tawiḍ ccrab. Yenna-k kul yiwen deg-wen, wi ikecmen lǧennet, yesɛa. Ad ara feṭṭren daxel-inna, tettwalim. Ana warraw n Ɛisa ttferriǧen. Ata teḥdayin n Ɛisa, timelḥanin, tizedganin, ticebḥanin. Mačči s iǧerbuben. Ulac iǧerbuben, ulac. Zeɛma mačči d Iṛumyen a winnat, d des Espagnols. C'est italien, non? Espagnol ou italien? Ah. Ça, c'est des Portugais. Tfehmem ara. Ah, c'est des Anglais. Les Anglais, wwḍen-d ar da, ad ḥewsen ɣef yiman-nsen. Donc, akken i wen-d-nniɣ, ay atmaten, ad tettwalim, akka ttɛicin akk leǧnas nniḍen, surtout, surtout, je m'adresse au Kabyle-agi yeṭṭsen akka, au Kabyle-nni, sɛan tamurt ay icki-tt nutni fkan-tt i Waɛraben. Je m'adresse au Kabyle-nni, au Kabyle-nni yettabaɛen tineslemt-agi. Azul fell-akent, azul fell-awen, yid-wen. Ad wen-d-iniɣ ad aɣen-takit, yella yiwen uqcic, ḥemmleɣ-t aṭas. Wagi, Murad Touak. Xas ttwalit uqcic-agi, c'est un psychologue. Voilà, de temps en temps, il faut jeter un coup d'œil, c'est un psychologue. Ixeddem-d akka des vidéos, tout ça, il donne des conseils. Donc, as-iniɣ bravo, chapeau fell-ak. Ḥemmleɣ-t mliḥ uqcic-agi, as-sleɣ. Azul ay atmaten. Azul fell-awen, a Leqbayel. Donc, en même temps, c'est-à-dire, deg-s ad nhedder, deg-s ad nesɛedday lweqt akka. Teḥdayin tiqbayliyin, yeɛni ur ẓriɣ ara est-ce que yeɛni ilaq wannect-agi neɣ ur ilaq ara. Lislam anda yessaweḍ tameṭṭut taqbaylit, lislam yerẓa tameṭṭut taqbaylit, yerẓa-tt, yerẓa-tt, yerẓa-tt armi dayen. Ddewla terẓa la jeunesse s l'arabisation. Bɣan ad ɣ-rren ḥacakum d lbordel. Aql-aɣ-id dans une situation vraiment, ur nuɣal ara ar laṣel-nneɣ, ur nuɣal ara ar tmeslayt-nneɣ, ad d-negri am nutni, ad nesɛu un village am Belɛebbas, village n Lleft, ad nesɛu un village am Saɛid Leḥmam Rebbi, ad nesɛu, ad nuɣal am Twehṛaniyin, am Iwehṛaniyen, ad nuɣal ur nesɛi ara akk nnif, la lḥerma, la azal, la lqima. Annect-agi akk acu ɣ-yessawḍen ar da, d tineslemt-agi, d taɛrabt-agi, d nekkni i yessusmen diɣen takit, d nekkni i yefkan afus, d nekkni i d-ittawin. Voilà. Wagi ad t-id-nini axir, parce que aql-aɣ-id, donc, as-iniɣ a tilawin ttḥadaremt iman-nkent, aql-i les réseaux sociaux-agi weɛrit mliḥ. Les réseaux sociaux ur ttsemmiḥen ara. Alors, donc, ata acu d-ssufɣen. Ssufɣen-d lqanun i tmurt n Lezzayer, belli aɛrab, lukan ad yuɣal, lukan ad imeslay tamaziɣt neɣ taqbaylit, ad ikcem ar ǧahennama. Voilà, donc d tagi i la devise-nsen tura i waɛraben, ad sen-qqaren, ḥader anda tettmeslayem tamaziɣt neɣ teqqarem tamaziɣt, maca ad tekcem ar ǧahennama. Inna-yas dagi, donc, انتساب الأمازيغ إلى العرب هو حرام، amek akka wagi, شرعا. وللأمازيغ انتساب للعرب أو، ẓer acu s tmesxara-agi, ssneɣ anda i taɛrabt-agi. Alors, d leḥram ad tuɣaleḍ d aɛrab, d leḥram ad tuɣaleḍ d ayennat, d amaziɣ, ma tiliḍ d aɛrab. Donc, netta tura le but-ines, mačči d annect-agi le but-ines, c'est pour, xaṭer uɣalen akk d aɛraben. Donc, bac akken ad ɣ-rekḍen, puisque ttarran iman-nsen akk d iɛerbuben, ama teqqarem kunwi, les Algériens ulac aɛraben, les Algériens ulac aɛraben, anda teẓram akka ulac aɛraben akka? Ibnu Hilal-agi ansi d-kkan akka, Ibnu Nafaɛ-agi ansi d-yekka akka? Ah, deg winat i d-iruḥ, i Tunes i d-iruḥ Ibnu Nafaɛ, neɣ i Lmerruk? Ah, ad tḍergem a weddi. L'Algérie, il y a beaucoup d'Arabes deg-s. C'est vrai, mačči 1%, mačči 2%. Il y a beaucoup d'Arabes en Algérie. Aṭas i yeqqimen en Algérie, aṭas, surtout deg wasmi i nɣan, deg wasmi yemmut Dziri, i d-kecmen nutni, ḍahir llan di Wadni, les stations-nni, sin i d-kecmen. D ruḥen-d s waṭas yid-sen. Slan kan yemmut Dziri, ẓedmen-d. Niqal xaṭer iqerreɛ-iten. Yugi-yasen ad d-kecmen. Kecmen-d, d'ailleurs, xedmen axeṣṣar. Yenna-t-id winnat, Ibn Xeldun. Lukan d lkumca kan, tili ur ttili ara, ur heddren ara fell-asen, d acu xedmen? Sserɣen, nɣan, zlan. D'ailleurs, Ayt Mangellat il a traduit ciṭuḥ s ileɣman i d-ttɛeddin. Kiki s-yenna daɣen, yenna-yas kra n wass. Donc, j'espère nqeṣṣer-d akka ciṭuḥ, j'espère newwi-d cwiya n wawal yelhan i kunwi akk a Leqbayel. Ttḥadaret iman-nwen, atan amek ttɛicin ihi medden. Tagi d tamɛict d ṣṣeḥ, mačči d aqendur ar lǧameɛ, mačči d taɛrabt i d tamɛict, mačči d lǧent i d tamɛict, d akellex i d tamɛict, d takerḍa i d tamɛict, tamɛict. Axaṭer ilaq le champ, mais maɛlic. Donc, ara lbaṭu-ina bac akken ur ttsenyalin ara. Neɣ ma tebɣam ad nɛiwed, ad nɛiwed ciṭuḥ. Ad nruḥ ar Facebook.